Achos fel Cristnogion, da ni ddim yn credu fod Iesu jyst yn atgoffa ni o Dduw. Da ni ddim yn credu fod Iesu jyst yn pwyntio ni at Dduw. Da ni ddim yn meddwl bod Iesu yn rhyw fath o Madame Tussauds o Dduw. Ond da ni yn honni mae Iesu ydy Duw ei hun. Fel oedd yr adnodau yn Hebreaid yn deitha ni. Ond bellach, yn y cyfnod olaf hwn, mae wedi siarad â ni drwy ei fab. Mae'n dangos i ni yn berffaith sut un ydy Duw. Yn dangos i ni'n berffaith sut un ydy Duw. Mae Duw wedi bod fel Iesu erioed. Fi oedd na ddim amser lle oedd Duw ddim fel Iesu. Nawr, mae yna duedd gan bobl i feddwl bod Duw wedi cael personality change hanner ffordd trwy'r Beibl. Okay? Dwi hyd yn oed wedi clywed rhai pobl yn dweud fod Duw wedi dod yn Gristion erbyn y Testament Newydd. Dwi wedi clywed pobl yn dweud hynna hyd yn oed. Oedd gyda fi ffrind yn coleg oedd arfer dweud fod Duw yn right wing yn yr Hen Testament a fod yn left wing yn y Testament Newydd. Chyfod? Ac da ni gyd yn chwerthin, ond da ni'n gallu deall pam bod pobl yn dod i'r casgliad anghywir yna, dydyn? O feddwl fod Duw rhywsut wedi newid, neu fod Duw wedi cael change of heart, neu fod Duw wedi cael rhyw PR company ddo mewn a wedi helpu fe newid. Ond na, mae Duw wastad wedi bod fel Iesu. Dim ond fod yna amser mewn hanes lle falle doedden ni ddim wedi sylweddoli a gwerthfawrogi hynny. A mi oedd rhaid ni aros tan fod Duw wedi datguddio, dangos ei hun i ni yn fwyaf clir yn Iesu Grist.